Vidjan ga malo, jel mog sva tu da uđec nikako, imaju svoju kuću. Polak si igraju svoju kuću, znači ispred svoje kuće, nek si igraju lopte, došlo od mene kraj kuće, hoće da plupio ove prozore, nove prozore na kuće. Hoće samo štete da mene nanesu, ne daj Bož na lopta da dođe vam. Znači ona će biti preklana kao kokošna lopta. Samo da dođe, ja molim Boga da ona dođe. Oj, sad će moja lopta biti zaklana. Pa česti mačkani, ho? Vidim ja, nemaš ti se gdje igrat, pa došao od kraja moje kuće da porazbijaš vam moji prozora što imam. Što sam radio godinu dana da se stavim stolariju, jel? Pa znam ja da ste vi ljubomorni što ja imam nove prozore. Oh, jest fina lopta, ali lipo da vidim jel mekana. Komša, ušti vrat u moju loptu, gdje vrat molim te. Komša, šta ću ti njoj uradit? Pitaš me šta ću joj uradit? Zaklešću je, poješću je, onda s Bogom svijete. Da vidimo mačkeni, je li otporna ova lopta na nož, a je slipa. O, vide, Boga mi se ova lopta probi. Vide je. Mrš odavde kod svoje pigra, ko će svoje došao s mene ovde. Mrš! Šta uradi dvako lipe lopte, ali barem sad imam kapu za školi. Komša, sram te bio. Tako male, hajde kod svoje, pa ko će svoje igraje lopte, u stvari sad nemaš čim igrati. I onoj drugoj djeci rec, slobodno ovdje ne dolazi, jel će završi lopta kaj i tvoje. Mrš!